Mutua Dawin, uria watere njara yawe nandi na kuromba utethio kenda umba gwita na mbere na kithomo kiawe ta aritwa bangi. Mutana uju, uria ni kwa kuuma kiri Ndara, Igembe North, nandi nonete weru bwa gwita na mbere na kithomo nyuma ya obisi ya mubunge wa mwekuru aja kaunti ya Meru gutumana na kumwaa wirane bwa kumuthomithia. Edwin Gatobu ari na iji tariria. Ni maketha ja mwanya ntuurene ya Kirindara wundi ya Ntunene gicukune kia Igembe North ja guchanga mbecha cia gutetheria mutano kumenyekana ta Darwin Mutua uria wagitirwe njara yawe mikora iria itikumenyeka, aria riu gutetheria kuthoma kwawe mubunge murungamiri ekuru Meru Elizabeth Karambu Kairemia ajukitie itua ria kumuthomithia kuumira au mwanka gutirio, na gukinyaniria kiroto kiao kia kwa mwarimu untu buu bugikinyanirua na gwikirwa kirore ni gikundi kiao mashinani kia Igembe North. Mantu jamaingi jaria mama atwaindirite ja getheri Mutua, na ingwitikia amwe na inya Murungu akabwithi mantu jau jonthe. Nontu untu bwa mbere ki mantu a cukuru no akaromerera kila kitu, na ndiri na uwezo, na ena uwezo, na twina witiki, na atu turi antu ba Kindara atubwithiri mantu jau jonthe. Were, na kuonthe Mutua akathoma, arathoma areta India, arathoma weta Canada, akaroma nwe. Bwana asifiwe. Mutua tutiumulukila cio mwanka ntuku iria ya mwisho ekire degree, mwanka twite graduation, mwanka twone Mutua awita ngwine na akua ibwea ki community. Nontu bwa ntuura ii Ntunene na nabwendete sana. Kenda bwona wendo biria bia biwa muntu nakwendete imathithio. Ayukie mwana uu buticanga mbia cia kuthomethia mwana uu university. Au amuthomethie university, na nakuonthe akenda wita amwandike kithomo. Naku kiri Njeba Mutua ni nkatho na nkero aki kiri aturi na kinya atongeria mwanya mwanya. Kinya bau bwinthe bwite untetheria kura mbia cia kwanjara ruari. Murungu akutharime sana. Alafu, my senior, may God bless you. Much welcome, baba. Umenishika mkono, ukanipeleka kwa mama, na hakika yenye ulikuwa umeniahidi imetimia. No twatura twina wasiwasi imbingi muno na usumbuka kukwingi kuuma riria aitirwe njara, lakini Murungu ayo na ari inya. Uria umwonanithitie na ntonto ya mama, na babwi aturi. Oo, asiasa cia giti kia mubunge murungamiri ekuru Meru icionekete kugwata monki Kailemia kigongwa mono kisiasa. Na ti Mutua aki, Kailemia naritite ngui nyingi muno, kinya Ntunene, na ena twana 12 akuthomethia. Bwana asifiwe. I maendeleo kana ti maendeleo? Koguo nkuburomba, twakacua, ibaba kwija betwira ikamba nja. Bwana asifiwe. Amen. Nja ni amba onekete atia? Ikathalua. Ndenda ubwa ndene Meru County gutoneka mama ungi ukurita ngui uba mama safi ndene Meru County. Anthony Aweru Wikendi, ni nie Edwin Gatobu.